بسم الله الرحمن الرحيم. En şefkatlik, en mihriban Allah'ın ismi bilen başlayman. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. Allah'ın senin ilgiriki ve kiyinki günahlarını keçiriş için, sana bergen nimetini mükemmelleştiriş için, seni doğru yolga başlayış için, sana güçlük yardım veriş için, sana biz hakikaten roşen galbe ata kıldık. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. Müminlerin imanıga iman koşuluşu için Allah ulanın dilleriga temkinlikni düşürdü. Asmanlarının ve ziminin, periştilerden, cinlardan, hayvanlardan ve tabiat hadislerden boğan koşunları Allah'nındır. Allah halkının ahvalını bilip durgucudur, hikmet bilen iş kılgucudur. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. Müminlerin dilleriga Allah'ın temkinlik düşürüşü ayal müminlerini astıdan östenle iqib turdigan, ula mengü kalıdigan cennetlerge kirgizişi üçündür. Allah'ın ulanın günahlarını keçirişi üçündür. Allah'ın dergahida bu zor muvaffakiyettir. وَيُعَذِّبَ الْمُنَافِقِينَ وَالْمُنَافِقَاتِ وَالْمُشْرِكِينَ وَالْمُشْرِكَاتِ الظَّانِّينَ بِاللَّهِ ظَنَّ السَّوْءِ عَلَيْهِمْ دَائِرَةُ السَّوْءِ وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. Müminlerin dilleriga Allah'ın temkinlik düşürüşü, münafık ve münafıkalarga, müşrik ve müşrikalarga azap kılış üçündür. Ula Allah qarta, Allah peygamberge ve müminlerge yardım bermeydi deydigan yaman oyladı boldu. Ula müminlerge yetsin diyen halaket ulanın özlerge yetidi. Allah ulağa gazap kıldı. Ulağa lanet kıldı. Ulağa cehennemni tayarladı. Cehennem nemi degen yaman jay? وَلِلَّهِ جُنُودُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَكَانَ اللّٰهُ عَز۪يزًا حَك۪يمًا. Asmanlarının ve ziminin koşunları Allah'ındır. Allah mutlak galiptir. Hikmet bilen iş kılıcıdır. İnna arsalnâke şâhiden ve mübeşşiran ve nezîran. Biz hakikaten seni kıyamet günü halka guvahlık bergiçi, müminlerge cennet bilen hoş haber bergiçi, kafirlarını azaptan agahlandırıcı kılıp evettik. لِتُؤْمِنُوا بِاللّٰهِ وَرَسُولِهِ وَتُعَزِّرُوهُ وَتُوَقِّرُوهُ وَتُسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا. Sizlerin Allah'a ve onun peygamberine iman etişinler için, onu yani Allah'ını uluğlışınlar ve hürmetlişinler için, etigende ve akşamda tesbih etişinler için biz peygamberini evettik.
إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. Şüphesiz ki ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Hudeybiye'de sana Ridvan bey'etini kılganlar hakikatte Allah'a bey'et kıygan buludu. Allah'ın kolu ulanın kolunun üstüdüdür. Yani Allah ulanın kıygan bey'etini körüp durgucudur. Allah ulanı bey'et kıyganlık üçün mükafatlaydı. Kimi ki ahdini buzdu iken, ahdini buzganlıkının ziyini onun özgü buludu. Allah bilen kıygan ahdisiga vapa kıyganlığa Allah büyük ecir ata kılıdı. سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا. Hudeybiye'ge çıkmay kılıp kalgan münafık Arabiler sana biz mallarımız, balı çakallarımız bilen bolup kılıp sen bilen çıkalmadık. Biz üçün mağfiret talep kıygın deydi. Ulanın tili bilen eytkini dilideki söz emas. Yani ula yalgan özür eytidi. Eytkin ki eğer Allah sizlarga birer ziyanni yoki foydani iroda qilsa, kim sizlar uchun Allohning oldida birer narsaga dal bo'la oladi? Yani kim sizlardan Allohning xohishi va qazosini to'siy oladi? Undaq emas. Yani ish sizlar o'ylagandek emas. Allah sizlarning qilmishinglardan to'liq xabardardir. بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا. Belki sizlar payg'ambar va mu'minlar oilasiga mangu qaytmaydi deb gumon qildinglar. Bu gumrohlik dillaringlarda chiroyli tuyuldi. Sizlar yomon gumanda, ya'ni ular o'ltirilib birmi saqlanmaydi deydigan o'yda bo'ldinglar. Sizlar halok bo'lguchi qavm bo'ldinglar. ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا. Kimi ki Allah'a ve onun peygamberiga işenmeydiken o kafirdir. Şüphesiz ki biz kafirlara devzakını tayarladık. وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَنْ يَشَاءُ وَكَانَ اللّٰهُ غَفُورًا رَحِيمًا. Asmanlarının ve ziminin padişahlığı Allah'a xastır. Allah xalığan adamga mağfiret kılıdı, xalığan adamga azap kılıdı. Allah en mağfiret kılgıcıdır, en mehribandır. سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا. Hudeybiye'ge çıkmay qilib qalganlar g'animat elish uchun chiqqan vaqtlarda bizmi sizlar bilan chiqayli deydi. Ular Allohning
Xaybar g'animatini Hudaybiyaga chiqqanlarga xos qilganlikdan iborat so'zini o'zgartmoqchi bo'ladi. Ularga aytqinki, biz bilan chiqishinglarga hargiz bo'lmaydi. Allah ilgari mushundaq degan. Ular undaq emas, ya'ni Allah undaq demagan. Sizlar bizga hasad qilyapsizlar deydi. Undaq emas. Ular Allah'ның kalamını faqat yüzeyine düşünüdü. قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما. Hudaybiyaga chiqmay qilib qolgan Arabilarga sizlar jangovar bir qavm bilan urushga chaqirilsizlar yoki ular urushsizlar musulmon bo'ladi. Ular bilan urushmaysizlar. Agar sizlar buyruqqa bo'ysunsanglar, Allah sizlarga chiroyli ajr ato qiladi. Agar sizlar ilgari qilib qolgandek yana qilib qolsanglar, Allah sizlarga qattiq azob qiladi degan. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار ومن يتول يعذبه عذابا أليما. Cihatga chiqmasa, amaga günah bo'lmaydi. To'kurg'imi günah bo'lmaydi. Keselgimi günah bo'lmaydi. Kimiki Allohga va uning payg'ambariga itoat qiladi ekan, uni Allah ostidan o'stanglar eqib turadigan jannatlarga kirgizadi. Kimiki o'zrisiz jihatdan bosh tortadi ekan, Allah uni dunyoda xo'rlik bilan, oxiratda o't bilan qattiq azoblaydi. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. Allah müminlerden hakikaten razı buldu. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, öz vaxtida ular Hudaybiye'de daraxt soyisi ostida sana bay'at qildi. Allah ularning dilidikini, ya'ni rostlik bilan vafoni bildi. Allah ular bay'at qilayotganda temkinlik tushirib berdi va ularni yaqin g'alaba, ya'ni Xaybarning fathi qilinishi bilan va ular oladigan nurg'un g'animatlar bilan mukofotladı. Allah g'olibdir, hikmat bilan ish qilguchidir. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما. Allah sizlar oladigan nurg'un g'animatlarni sizlarga va'da qildi. Buni, ya'ni Xaybarning g'animatini hammadan burun ato qildi. Sizlarni dushmanlarning qo'l silishidan saqladi. G'animatlar Makkaning fathi qilinishi, Masjidi Haromga kirish, mu'minlarga nishon bo'lib qilishi uchun va sizlarni to'g'ri yo'lga boshlash uchun Allah shunda qildi. وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا. Allah yana o'z kuchinglar bilan qo'lga keltirolmaydigan, Allah uning sizlarga muyassar bo'ladiganligini to'liq bilgan bir g'animat, ya'ni Makkaning fathi qilinishini sizlarga muyassar qildi.
Allah her nersege qadirdir. ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا. Eğer kafirlar sizler bilen Hudeybiye'de uruşsa, elbette arkası qarab qaçatdı. Ondan özlerine hiç ige ve yardımcı tapalmaydı. سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. Bu yani kafirlarni mag'lub qilish, mu'minlarni g'alaba qildirish Allohning ilgaridan tartib tutib kelayotgan yo'lidir. Allohning yo'lida hech qanday o'zgarish topolmaysan. Ya'ni Allohning tutgan yo'li o'zgarmaydi. وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا. Allah ularni sizlarga qo'l silishdan to'sdi hamda ular ustidan g'alaba qilganinglardan keyin Mekke'nin içinde yani Hudeybiye'de sizlarni ularga qo'l silishinglardan to'sdi. Allah qiladigan ishinglarni ko'rib turuvchidir. هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما. Ular kafir bo'ldi. Sizlarni Masjidi Haramdan va tutib turilgan qurbonlikning o'z joyiga yetishidan to'sdi. Mekkada sizlar bilmaydigan ayol mu'minlar bo'lib, sizlar bilmasdan ularni o'ltirib qo'yish bilan gunohga giribtar bo'lishinglarning xavfi bo'lmasa edi, albatta Allah Mekke'ga kirishinglarga ruxsat qiladi va sizlarni kafirlarga musallat qiladi. Allah xalqan odamni rahmeti doirasiga kirgizish uchun sizlarni Mekke'ni fath qilishdan to'sdi. Agar ular ayrilsa, ya'ni mu'minlar kafirlardan ayrilsa, ularning orasidagi kafirlarni qattiq azob bilan azoblaydiq. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما. Kafirlar qiziqqanligini, cahiliyet devrinin qiziqqanligini dillariga pükkan chaqda Allah payg'ambariga va mu'minlarga temkinlikni tushirdi. Ularga taqvo kalimasini, ya'ni kalima tavhidni ixtiyor qildi. Mu'minlar taqvo kalimasiga eng loyiq edi ve onun ehliydi. Allah her nersini bilgichidir. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. Allah payg'ambariga haq ravishda haqiqiy rost tush ko'rsatdi. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, sen va sahobalaring Allah xolisa dushmandan amin bo'lgan, ba'zilaringlar
başlaringlarni tushirgan va ba'zilaringlar qirqigan holda qo'rqmay cho'qim masjidi haromga kirsizlar. Allah sulhdiki sizlar bilmaydigan foydani biladi. Allah buningdan burun sizlarga yaqin bir g'alabini, ya'ni Haybarning fathisini muyassar qildi. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. Allah haq dinni bütün dinlardan üstün qilish uchun payg'ambarini hidoyat bilan va haq din bilan avatdi. Muhammad alayhissalatu vassalamning Allah'ның payg'ambari ekanligiga guvohlik berishga Allah yetarlikdir. Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Muhammed Allah'ның Resuludur. Onun bilen birgi bo'lgan mu'minlar kuffarlarga qattiqdir. O'zaro kuyimchandir. Ularni ruku qilgan, sajda qilgan holda ko'rasan. Ular Allah'ның fazlini va roziligini tilaydi. Ularning yuzlarida sajdining asridan nishonlar bor. Ani shu ularning Tavratdagi sifatidir. Ularning Injildagi sifati bo'lsa, ular shox chiqargan, kuchlanib cho'ngaygan, ondan o'z qo'li bilan o'rtugan, buluqligi va ko'rkam ko'rinishi bilan dehqonlarni mamnun qilgan bir ziroatga o'xshaydi. Mu'minlarni mundaq ziroatga o'xshatish kuffarlarni xaf qilish uchundir. Allah ularning ichidan iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarga mag'firat va katta ajr va'da qildi.